ngasi kalengi nipani panba tang kun mari tha mari lising ani ga kun ga taruk ing irai numida sigoi bara sufal miyam da paudam jari ahamad lokhat sab mes rasi ful nasana naina kok sahanba naitom ware blobluba hoya pharoi da bunmi miyam na di chali oijaba khar su phangjagani lecha pakhang gi oina mari de hanagum phari thoni polam lei chini angangba bris rasi ful anam tan ba yadi kaugunu nolukpada mangba leroi ningba thungani thauna leina thau pangbada maithiba leroi da bunmi lecha pakhang gi oina laibok phagani thoni polam lei chini angangba mithuna sigi ful akiba leitana thauna pangmuda manggadaba leite nasak naraldi khanthadana kaigan adubu ayet apandi koklan marupna sanbigani lecha pakhang yone ngang thokpada paksagani thongni polam lei angouba karkara sigi ful harabu nungaiba ningba mapa saba anoba thoramda mai onsin mangamgadaba kanagadaba numini miwa thajaba khangba kandrabadi kiningai ni lecha pakhang yone pungning penjagani thongni polam lei higo mathang de lokot sab singara sigi ful napal tawbana sakchu thoktaba oina thokani yaka yengna miyamgi mateng lobadi mai pakani nangnaba singi mateng phangjagani lecha pakhang yoina nungsibana chali thoni polam leichini angangba kanyara sigi ful asaw bana kainaba amade wanga hitabana chopa nangadaba numini arangarak seksil sel thungi lamdadi sauna kana jagani lecha pakhang yoina ningbadi thungni thongni polam lei asungba kismis tulara sigfal kusaw thana ojaba tanu matang sare matam manghalanu mingsachu phangani yeknaba leram labasu mangkhini maruma pang phangjagani lecha pakhang yoina laibak phagani thongni polam lei angouba che brisik rasi ful thaba khudingda misang wat kani chumlabasu napal loinaganu miwa loba miyambu laithokpa amadi akhangai sabana mangbata nangani lecha pakhang yoina laibak leiroi thoni polam lei higo dhanu rasi ful misang tangba numini napal tawraga amadi kanthi phudok hena kainagani sumlabasu tumina laithokpana tungda yaifaba hengani lecha pakhang yoina matang charoi thoni polam lei chini angangba makara sigi fal ningjaba thungani anauba sagaloina na pangba thoramdi chauna kana jagani mingsachu leigani hakchang su nungaiba hengani lecha pakhang yoina nungsiba phangani thoni polam lei angouba che kumbra sigi fal ningba khardi thungani asa chaurubagi amadi loksing tan sinbagi kana jaba numini yenabadadi nasak naran mayeng tahangani khangkho lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei higo aroi boina lakhot saba minara sigfal anam talabadi naranda tainagani miwa thajaragana mangjabata nangani nangnabagi mateng lobadi kanarani mirak changlaga nungai jagani lecha pakhang yoina nungsibana chanbire thoni polam lei chini angangba thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal khwai punampu losilakpada rajan khumuksamna amukana khurumjari